Mipum siarnak a tumpi 4. Levi miphun Kohat hrin pawl ih ṭuanvo. Bawipa in Moses cu Levi mi Kohat hrin pawl hi an sungkhat le an innsang cir in mipum siar awla thukam retnak puanthlam sungih hnaṭuan thei ding pawl, kum 30 le kum 50 karlak mipa hmuahhmuah in cazin sungah khum hai aw. An hnaṭuan dingmi cu a thianghlim bikmi a si, tiah a fial. Bawipa in a tanglam ih daan pawl cu Moses hnenah a pek. Nan riahnak thawn ding a si tikah Aaron le a fapa pawl cu puanthlam sungah an lut pei ih thukam kuang hmai ih a ummi puanzar cu an lak pei ih cumi cun thukam kuang cu an khuh pei. Cuih parah sapaw a ṭha bikmi in an khuh pei ih puan mepian in an khuh bet pei. Cule a zawnhnak fung pawl cu an hrolh pei. Bawipa hnenih pekmi sang hunnak cabuai cu puan mepian in an khuh pei ih a parah cun pakan pawl, rimhmui kheng pawl, thawinak kheng pawl le sabit palang pawl an ret pei. Cabuai parah cun cat loin sang an hun pei. Cuih parah puansen an khuh pei ih sapaw ṭha bik in an khuh bet pei. Cuih hnuah an zawnhnak fung pawl an hrolh pei. Meivahnak ṭhuam cu meivahnak pawl, caiceh pawl, mei-urnak thirkheng pawl le olive siti retnak dawn pawl thawn puan mepian in an khuh pei. Cuih a thilri pawl thawn meivahnak ṭhuam cu sapaw ṭha bik in an tuam pei ih a zawnhnak fung parah an ret pei. Cun sui biakṭheng cu puan mepian in an khuh pei ih sapaw ṭha bik in an khuh bet pei. Cuih hnuah a zawnhnak fung an hrolh pei. Hmun thianghlim ih hmangmi khokheng pawl hmuahhmuah cu puan mepian in an tuam pei ih sapaw ṭha bik in an khuh pei ih a zawnhnak fung parah an ret pei. Sathau thawn a rawi awmi vutcam cu biakṭheng ihsin an lawk pei ih puansen dup in an khuh pei. Cule a parah cun biakṭheng ih hmangmi thilri hmuahhmuah, mei-urnak kheng pawl, sathurnak tar hai ṭhiak pawl, vutcam lawknak cawhlek pawl le maihum pawl an ret pei. Cun sapaw ṭha bik in an khuh pei ih a zawnhnak fung pawl an hrolh pei. Riahnak an thawn tikah Aaron le a fapa pawl in thilri thianghlim thamzar hmuahhmuah cu an khuh thluh hnu lawngah Kohat hrin pawl cu a phurtu dingin an ra pei. Sikhalsehla an phur tikah an tham hrimhrim lo pei. An tham pang asile an thi ding. Puanthlam thawn tikih hnaṭuan ṭulmi pawl cu Kohat hrin pawl ih ṭuanvo a si. Puithiam Aaron ih fapa Eleazar in puanthlam pumpuluk le meisa hrangih siti, rimhmui, thlai rawl thawinak culh dingah hriak le puanthlam sungih a ummi Bawipa ih thil hmuahhmuah a zoh pei. Bawipa in Moses le Aaron hnenah, Kohat hrin pawl cu thil thianghlim kiangkap ah ra hlah hai seh, thihnak an tong pang ding. Thihnak an tong lonak dingah Aaron le a fapa pawl an lut ding ih an hnaṭuan ding cu an thiah aw ding. Asinain puithiam pawl in thil thianghlim pawl thawn ding an ngaihtuah lai ah Kohat hrin pawl puanthlam sung lut in an zoh a si ahcun an thi rori ding, tiah a ti. Levi miphun Gershon hrin pawl ih ṭuanvo. Bawipa in Moses hnenah, Levi phun Gershon hrin pawl cu an sungkhat le an innsang cir in miphun siar awla Bawipa ih umnak puanthlam sungih hnaṭuan theitu ding kum 30 le kum 50 karlak mipa hmuahhmuah cu cazi lak ṭheh aw. Cule an phur dingmi thilri pawl cu puanthlam, a sungkhuh le a lengkhuh thawn, a parkhuh saphaw ṭha bik le a sunglutnak sangka puanzar, puanthlam le biakṭheng kulhnak ih hmangmi puanzar le hridai pawl, kulhnak sangka puanzar pawl le hi thilri pawl, hrangih a ṭulmi thingterek pawl hmuahhmuah an si ding. Hi thilri pawl hrangih a ṭulmi hmuahhmuah cu an tuah pei. Aaron le a fapa pawl in phur ding le ṭuanvo an pekmi hmuahhmuah an ṭuansuaknak dingah Moses le Aaron nanmah rori in felte in nan zoh ding. A tlunlam bangtuk in puanthlam sungih ṭuanvo cu Gershon hrin pawl in an lak pei ih puithiam Aaron a fapa Ithamar ho in an tuah pei. Levi miphun Merari hrin pawl ih ṭuanvo. Bawipa in Moses hnenah, Levi phun Merari hrin pawl cu an sungkhat le an innsang cir in mipum siar awla Bawipa umnak puanthlam sungih hnaṭuan theinak ding kum 30 le kum 50 karlak mipa hmuahhmuah cu an hmin cazi lak thluh aw. Anmah cu puanthlam ih tumtlang pawl, phartlang pawl, ṭhuam pawl, ṭhuamtawdam pawl le puanthlam kulhnak ṭhuam pawl, ṭhuamtawdam pawl, hri sihnak fungkheng pawl, hridai pawl le hi thilri pawl hrangih a ṭulmi thil terek hmuahhmuah a phurtu an si pei. An hminsal fekfek in an phur dingmi ciar cu pek an si pei. Puanthlam sungih Merari hrin pawl ṭuanvo cu a tlunlam bangtuk hi a si. Puithiam Aaron fapa Ithamar ih ho in an tuah pei, tiah a ti. Levi phun pawl mipum siarnak. Bawipa ih thupekmi thlun in Moses, Aaron le Israel miphun hruaitu pawl cun Levi hnam Kohath hrin pawl cu an sungkhat le an innsang cir in mipum an siar ih puanthlam sungih hnaṭuan theitu ding kum 30 le kum 50 karlak mipa hmuahhmuah cu hmin cazi an lak ṭheh. Hmin an lakmi minung zat cu 2750 an si. Bawipa in Moses hnenih thupeknak bangtuk in Kohath hrin pawl cu Moses le Aaron in mipum an siar ih puanthlam sung hnaṭuan theitu minung hi zat an si. Gershon hrin pawl cu an sungkhat le an innsang ciar in mipum an siar ih puanthlam sungih hnaṭuan theitu ding kum 30 le kum 50 karlak mipa hmuahhmuah cu hmin cazi an lak ṭheh. Hmin an lakmi minung zat cu 2630 an si. Bawipa in Moses hnenih thupeknak bangtuk in Gershon hrin pawl cu Moses le Aaron in mipum an siar ih puanthlam sung hnaṭuan theitu minung hi zat an si. Merari hrin pawl cu an sungkhat le an innsang ciar in mipum an siar ih puanthlam sungih hnaṭuan theitu ding kum 30 le kum 50 karlak mipa hmuahhmuah cu hmin cazi an lak ṭheh. Hmin an lakmi minung zat cu 3200 an si. Bawipa in Moses hnenih thupeknak bangtuk in Merari hrin pawl cu Moses le Aaron in mipum an siar ih puanthlam sung hnaṭuan theitu minung hi zat an si. Levi hrin pawl cu an sungkhat le an innsang ciar in mipum an siar ih puanthlam sungih hnaṭuan theitu ding kum 30 le kum 50 karlak mipa hmuahhmuah cu hmin cazi an lak ṭheh. Hmin an lakmi minung zat cu 8580 an si. Bawipa in Moses hnenih thu a pek bangtuk in an tuah ding le an phur dingmi ṭuanvo cu pakhat fingfing an pek. Moses hnenih Bawipa ih thupek vekin pakhat pakhat in cazi ah an khum a si. Mipum siarnak a tumpi pali.